Pernah dengar suara kayak gini di video? Halo, teman-teman. Sebenarnya itu adalah suara robot, teman-teman. Jadi teman-teman juga bisa bikin suara kayak gitu di aplikasi CapCut. Gimana caranya? Langsung aja buka CapCut dan tulis teks yang mau dijadiin suara. Setelah itu pilih tombol teks. Klik teksnya dan pilih teks ke suara. Nah, karena di sini kalimatnya adalah bahasa Indonesia, jadi kita pilih yang bahasa Indonesia aja. Halo, teman-teman. Nah, sekarang sudah ada suaranya. Halo, teman-teman. Oke, selamat mencoba.